Majo, da begréisse mer Iech op der Pressekonferenz am Virfeld vun den UEFA Women's Nations League Matcher vun eise Rout Léiwinnen, déi am Abrëll stattfannen. Den véierten Abrëll spillen se an Armenien an den aachten Abrëll reesen se dann a Liechtenstein. Fänke mer mam Kader un. Am Gol huet den Dan Santos d'Joy Jung, d'Lisi Oberweis an d'Lucie Schlimy nominéiert. An der Verteidegung d'Isabel Albert, d'Ana Barbosa, d'Kimberly Dos Santos, d'Andreia Faria, d'Emma Kremer, d'Andrea Machado an d'Leticia Mateus. Am Mëttelfeld d'Filipa Costa, d'Marta Esteves, d'Gioia Fiorucci, Edina Kocjan, Catarina Lavinas, Laura Miller, Charlotte Schmit a Leila Schmit. An an der Attack d'Caroline Georges, Rachel Kirps, Joana Lourenco, Nathalie Ludwig, Emma Thill an d'Amy Thompson. Dir kënnt elo gären dem Trainer Är Froe stellen. Moien. Moien. Naja, wann ech mech net verzielt hunn, sinn eng 5 aner Nimm dës Kéier mat derbäi. Kanns de vläicht e bëssen op déi personell Wiessel agoen? 5, jo, et sinn der 5, jo, du hues Recht. Jo, Lisi, dat op en Goalpoint loosse mer e bëssen dréinen, Nummer 3 loosse mer e bëssen dréinen, well dat ëmmer Leeschtung bréngen, mee fir einfach jiddwereen e bëssen Erfahrung matzebréngen, falls eppes geschitt. Duerno hu mer Verletzungen, wéi d'Rita an d'Barbara Serra zum Beispill si verletzt, déi kënnen net dobäi sinn. D'U 19 Spillerinne sinn zur Verfügung gestallt gi fir d'U 19, dofir falen déi ewech. An dofir sinn déi aner Spillerinnen dobäi komm, wéi d'Filippa, d'Gioia, d'Nathalie an d'Emma Thill. Dat an dat erkläert am Fong e bëssen, Firwat e klengen Tournant gemaach ginn ass. Wann d'U 19 net gespillt hätt, hätt bestëmmt déi eng oder déi aner U 19 Spillerin matgeholl. Respektiv wann d'U 17 net elo esou kuerzfristeg hir Tournant an de Bulgarien gehat hätt, hätt esouguer déi eng oder déi aner U 17 Spillerin esouguer matgeholl, déi et verdingt hätte dobäi ze sinn. Mee well wéinst der Schoul kënne mer net iwwerdreiwen, dat heescht da muss een e bësse raisonnabel bleiwen. Dat schléisst awer net aus, datt mer déi nächst zwee Matcher, déi mer hunn am Mee, Juni, dass dann do déi eng oder déi aner jonk Spillerin bäikënnt. Kanns vläit op déi zwou Verletzungen agoen? Jo, d'Rita, dat war verletzt komm deemools, leschte Stage, a muss elo operéiert ginn um Enkel. Dat ass net besser ginn. An d'Barbara Serra huet sech och am Veräi verletzt um Enkel an do Dat dauert och e puer Wochen nach. Mir mussen, mir hoffen echt, datt et elo fir den nächste Match dann erëm zur Verfügung steet. Du hues elo d'Gioia Fiorucci fir d'éischt bei dech geruff, wann ech dat richteg gesinn. Spillt zu Käerjeng jo och eng gutt Roll. Kanns de e puer Wierder dozou soen? Jo, d'Gioia ass schonn eng 3 Saisonen Bei eis huet wierklech mat eis A-Ekipp trainéiert. Et war zu Mamer, et war zu Käerjeng an op Mamer gaangen, vu Mamer erëm op Käerjeng an spillt eng interessant Roll, wéi s de sees, kloer. Huet eng relativ gutt Saison an huet vill un sech geschafft an huet verdéngt dobäi ze sinn. Ech mengen, wann e puer Stéck ewechfalen, da huet een déi Leit, huet een déi Leit huelen, déi verdéngt hunn an déi kënnen eng Ergänzungsspillerin si bei eis an eng Erfarung kënnen mathuelen an esou dovunner profitéieren. Die Filippa Costa war ganz jung vor vielen Jahren schon mal kurz in der Nationalmannschaft, dann ganz viele Jahre net, glaube ich. Äh, warum ist die jetzt dabei? Bei mir war se mengen ech eng Kéier dobäi, dat war wou mer hei géint mat Georgien waren an hei Litauen gespillt hunn, wann se am Kapp sinn, richteg sinn. Do war et dobäi, dunn eben net. Dat ass einfach Choix a Konkurrenz, deen do matspillt. An elo huet gëschter Owend nach e relativ gudde Match gemaach, hunn ech nach gesinn, géint Mamer, an wou ech kucke war, an dat war ganz ok. An huet och verdingt, elo dobäi ze goen an hat seng Chance ze notzen. Und die war aber jetzt auch die ganze Zeit im, im Nationalmannschaftstraining gewesen? Jo, déi war ëmmer am Training bei eis, dofir hate mer se ëmmer am A, ech mengen déi aner Spillerinnen och. Mir kann der nëmmen 23 mathuelen, haut, elo sinn der 24 matgaangen dës Kéier, mee voilà. Warum ist das Spiel in Armenien so früh? Also früh, früh fir Luxemburg. Also also hannes plus zwou Stonnen. Ja, dann wär's 14 Uhr, ist auch früh. Nee, 13, 15 Auer bei hinne. 13 Auer hei a 15 Auer dohannen. 12 hei, dat ass 14 Auer dohannen. Ech weess et net. Dat ass, kann ech, kann ech net soen, ech weess et net. Dat ass esou festgehale. Virschreiwe gi vun der UEFA a vun hinnen. Et ass net ze waarm, net ze kal. Ech hätt och léiwer gär owes gespillt, mee dat ass eben. Vläit ass jo keng Luut op deem Terrain, dat kann och sinn, dat gesinn mer dann op der Plaz, mee ech kann Iech net soen, ech weess et selwer net. Generell si jo elo zwee Auswäertsmatcher. Wéi beaflosst dat deng ganz Preparatioun? Also wou méchs de der do am meeschte Gedanken driwwer, wat kéint geschéien zum Beispill? Also dat ass wierklech net evident, well et fänkt schonn un, mir hunn net vill Traininger hei. Mir kënne soen, mir gesinn eis alleguer fir d'Recuperatioun. Méinden Owend hu mer klengen Training an da trainéiere mer Dënschden de Muere relativ fréi, ier mer mam Bus op Paräis fueren, fir dann de Fliger landen ze kréien, fir dann an der Nuet vu Méinden op Dënschden ze landen. Dat heescht, an dohanne kënne se elo net vill trainéieren um Dag. Mëttwochs kënns du iwwer Schreck vun der ganzer Rees, gëtt net vill trainéiert an do si vill Aen. An Donneschden, den Dag virum Match, kënns du och net vill trainéieren. Dat heescht, ech hunn am Fong zweemol en hallwen Training, dat ass méindes an Dënschden hei, wou ech kann eppes probéieren ze trainéieren. Da gëtt elo vill mat Video geschafft a vill mat Gespréicher an Taktiktafelen oder wat nach allem nach allem kann dobäi geholl ginn, fir dat ze preparéieren. Mee et ass wierklech net evident. Zweemol auswäerts ze goen, zemools wa mer esou eng Rees musse maachen, fir dohin a fir zeréck. Mee dat ass eben esou, kann net änneren. Respektiv elo 24 Spillerinnen och geholl, dat ass och firwat, well d'Charlotte Schmit däerf ka just den éischte Match matspillen, den zweeten net. An d'Edina kann den éischten net matspillen a just den zweete wéinst der Schoul, déi zwee am Fong wéinst der Schoul, wéinst der Examenszäit a esou. Dofir tauschen si sech am Fong aus. Du hues jo elo dann d'Rees fir dohinner erkläert. Wéi komplizéiert ass et dann vun Jerewan an de Liechtenstein? Also mir fléien vun Charles de Gaulle op Erevan an da vun Erevan komme mer erëm op Charles de Gaulle. An dann waren mer do, vun do aus gi mer dann, fléie mer op Zürich mam Fliger, mam Fliger an da mam Bus a Liechtenstein an da mam Bus zeréck herno op Lëtzebuerg zeréck. Dofir, dat ass, also déi Stonnen, wou mer am Flughafen herno do sinn, nach fir d'Waardezäit, do ass et dann net esou wichteg, mee déi sinn net wéineg. Mee et ass eben esou, kann een net änneren. Mee ech ginn natierlech en Afloss op d'Recuperatioun an op d'Preparatioun fir e Match, deen net onwichteg ass, mee fir den Éier Éierewan ze fléien, wann ee kuckt wéi ee ka fléien, ass wierklech misst an d'Administratioun huet och misste kämpfen fir en anstännege Fluch ze kréien an dann och hat mer mir haten e bessere Fluch, deen ass herno ofgesot ginn vun Air France, dat heescht dat ass och Pech nach dobäi. Wat erwaart eis dann spilleresch virun allem den éischte Match elo, wou mer de Géigner nach net gesinn hunn? Bah, Armenien ass sinn déi éischt, déi hunn zweemol gewonnen. Spuenien hunn se relativ gutt analyséiert, mengen ech emol. An mir wësse genau, wat mer musse maachen dohannen. Mir däerfen net verléieren, fir kënnen heiheem herno géint Armenien eng Finall spillen, fir déi éischt Plaz, wa mer wëllen déi éischt ginn. An Armenien gesäit esou aus, wéi wann dat déi stäerkst an der Grupp wär mat eis. An Kasachstan kann natierlech och nach eng Roll spillen, well just zur Erënnerung, Kasachstan hat ee Match zwéngt verluer géint Armenien virdrun an der Campagne virdrun an den anere Match 4, 1 gewonnen. Dat heescht, dat ass wierklech D'Dagesform wou eppes zielt, mee Armenien wësse mer, déi sinn eben en anere Kaliber wéi Kasachstan, déi si vill méi technesch méi staark, déi hunn dräi ganz offensiv ganz ganz gutt Spillerinnen, mee natierlech hunn se och méi Schwaachpunkten, wou mer wëlle do ausnotzen an ech mengen awer, ech sinn iwwerzeegt, datt mer dohinner ginn a mir bei an d'Partie bréngen. Wann een elo d'Weltranglëscht da kuckt, seet déi vill aus, do 117 zu 143 Armenien. Nee, ech mengen déi Ranking, dat ass am Fong, dat ass just fir ze soen, datt mer Ranking maachen, well wann een den Niveau kuckt, dat ass guer net relevant an ech kucken dat och guer net am Fong. Ech kucken am Fong ëmmer d'Matcher selwer an ech mengen Armenien ass kee klengt Land, dat si mer eis jo eens, déi Hu schonn 2, 3 Mol bal kann hätte kéinten opsteigen, mä och eemol. soft Match, mee ech sinn awer iwwerzeegt, dass mer méi staark sinn, wa mer op eisem Niveau och spillen, esou déi zweet Halschent géint Kasachstan, net wéi déi éischt Halschent. Wa mer déi Leeschtung kënne bréngen, den Terrain direkt bréngen vun der éischter Minutt, dann dann verléiere mer dee Match sécher net, well dann wëlle mer esouguer 3 Punkte mat heem bréngen. Mee mir spillen auswäerts, d'Reen ass dobäi, dat sinn vill Aléatoiren, wou een net ka beherrschen. Dann, mir spillen op 1100 Meter Héicht. Och nach ass et den Terrain, dat heescht, dat spillt och nach eng Roll, fir esou een Dag éischter do, dat wat och gutt ass. Dat heescht, et muss een alles, alles am Fong am Bedarf kucken an dann, jo, da kucke mer, wat, wat dobäi erëmkënnt. Die 1100 Meter ist Jerewan, nicht Liechtenstein. Jerewan, Jerewan ass op 1200 Meter Héicht an Terrain ass, Liechtenstein ist auch hoch. Terrain ass mengen op 1100 oder 990 iergendwou eppes awer gutt. Also 19 huet do gespillt virun engem Joer an dat war schonn den éischten Dag, déi éischt zwee Deeg war schonn, hunn et schonn anscheinend gemierkt. Dat heescht, voilà, ech kann es net soen, ech weess et net, kann iech net soen. Gëtt et dann iergendwelch Erfahrunge mat esou Héichtemeter oder also ausser d'U 19 elo? Jo, also du brauchs scho vun der Ootmung hier, vum Kapp hier ass dat schonn eng Ëmstellung. Dat ass elo net vill, awer anscheinend fir déi eng ass et fir déi eng méi, fir déi aner manner. Mee du kanns dech elo net richteg drop preparéieren. Dat ass schonn elo ee, dofir trainéiere mer elo een Dag éischter do an och awer net vill, ech hunn ganz vill Loft, fir e bëssen e Gefill ze kréien. Mee wat awer net dat, wat elo schlaggebend soll sinn, fir datt mer net sollen e Resultat mat heem bréngen, op kee Fall. Dat wier ze einfach. Ich muss zugeben, ech hunn dat mit der U19 virdrun net gutt verstanden, welche Spielerinnen wegen der U19 nicht nominiert sind und so weiter. Allgemeng, also d'Vera war elo bei eis, Villegas, ech mengen d'Spillerinne vun der 19 normalerweis méi oft bei eis sinn, d'Anna Mini, d'Olivia Kunström an déi sinn méi oft bei eis. Mee déi hunn ech elo net consideréiert, well d'U19 jo d'Qualifikatioun a Bulgarien flitt an ech wollt hinnen déi net ewechhuelen. An mir hunn genuch Spillerinnen am Pool fir hinnen déi ze loossen vum Niveau hier. Dat heescht, dat heescht awer net, datt den nächste Match am Mee, Juni, datt déi dann net sollten dobäi sinn oder kënnen dobäi sinn. Ist Fiorucci, ist Fiorucci nicht auch eine U19-Spielerin oder ist sie schon älter? Nee, déi ass älter, déi huet 21 oder 24 Joer elo. Dës Kapitän zu Käerjeng, was man so ka soen. Du hues elo déi zwee Matcher am Juni ugeschwat. Gouf et do Ännerungen am Programm vum Championnat oder esou? Coupe-Finall, do ware mer eis virdru elo net eens hei. Well op Social Media esou Saache kurséieren, iwwer do Matcher einfach net déi dee Respekt giffe kréien, d'Coupe-Finall virun allem, wéi se bräichten am Dammefussball. Ech kann iech, ech weess et net, ech hu mech och guer net mat beschäftegt, well ech am Fong allgemeng guer net interesséiert. Mir interesséiert am Fong just elo Armenien a Liechtenstein a wat herno vum Planning, wat muss gemaach ginn, do sinn aner Leit zoustänneg dofir an net ech. An Ech wëll just elo déi hei zwee Matcher bestméiglech Resultater mat heem bréngen an dann da kucke mer eréischt wat wat duerno ass vum Match wat wat da kënnt. Ech menge wa mer hei mat kengem Resultat heem kommen, da sinn déi aner zwee Matcher souwisou manner relevant an dann voilà. Mee dat ass net d'Zil an d'Zil ass ganz kloer mir ginn an Armenien fir eppes mat heem ze bréngen an an Liechtenstein kloer och, mee een nom aneren fir sech mol Armenien an dann déi aner Problemer déi denken ech do Für diesen Aufstieg in die nächsthöhere Liga, was ja das große Ziel ist, ähm, muss es aber unbedingt der Gruppensieg sein. Da braucht man mit zweiten Platz net anfangen. Also den éischte steigt direkt op an de bescht Zweeten oder déi 3 bescht Zweeter, also dat ass et, déi spille Barrage, déi 3 bescht Zweeter spille Barragematch géint den Drëtte vun der Ligue B. A wien dann do wënnt, op zwee Matcher, eng Kéier doheem, eng Kéier auswäerts, wien do dann do wënnt, dee steigt dann erëm op oder erof. Dat ass e bësse wéi bei de Männer och elo de Fall war. Dofir, dat heescht, wa mir net Éischte géife ginn, misste mer am beschten Zweete ginn, fir kënnen direkt e Barragematch ze spillen géint den Drëtte vun der Ligue B, wat alles ka sinn. An dat, jo, mee dat ass net d'Zil. D'Zil ass ganz kloer, mir wëllen Nummer eent ginn. Sie haben auch nach, nach dem letzten Spiel gesagt, äh, dass man nach den zwei Auswärtsspielen schon ganz oben stehen möchte, äh, dass das auch ein Ziel ist, das bleibt auch ne? Jo, also mär ass elo wichteg, dass mer an Armenien net verléieren. Mir wëllen natierlech wanne goen, mee mir ass wichteg, dass mer kënnen heiheem, wa mer heiheem géint Armenien spillen, Freide Sonndes, dass mer d'Blutt voll hunn, dass mer do eng Finall kënne spillen. Well dann muss kënne mer Kasachstan do als als Nummer eent. An dat ass d'Zil, dat ass d'Zil ass ganz kloer, de leschte Match solle mer probéieren, éischten ze sinn an der Grupp, fir dann dat ze verteidegen. Wat net garantéiert ass, mä et ass och ganz kloer, datt et schwéier gëtt. Mee dat sinn Ambitiounen, wou mir eis selwer gesat hunn, mir als Ekipp an als Traineren, wa mer dat iergendwann eng Kéier wëllen erreechen. Dat kann elo sinn, dat kann déi nächst Campagne sinn, dat muss mer, dat ass eben esou, dat muss ee kucken. Mee et muss een eng Kéier ufänken ze wëllen an d'Ziler relativ net ze héich maachen, mee awer realistesch ze maachen. Ech mengen, dat ass méi wéi realistesch, mee wéi gesot, mir sinn eis och bewosst, wa mer Deemno wat geschitt, kann de Jong eng Meedche ginn dohannen, respektiv déi lescht Matcher wann déi sinn net léif, wa mer d'Lucie, d'Amy an d'Laura net dobäi hunn, well se verletzt wären, dann hu mer och en anere Problem. Da muss ee realistesch bleiwen. Dofir soen ech just fir déi elo ze nennen als Beispill. Voilà, dofir soen ech ëmmer, kucken ee Match no deem aneren an elo ass wierklech just Armenien wat méi am Kapp ass an no deem Match ass et.